Ba scoil an-speisialta a bhí i gColáiste Mhuire ins na caogaidí agus na seascaidí ar a laghad. Do bhí brú uafásach ann, brú intleachtúil, brú acadúil, bhí an-bhéim ar scrúduithe agus rudaí den tsaghas sin. Agus scoil an-náisiúnach a bhí ann, amach is amach. B'éigean nár caitheadh amach mé féin. Chuireas ceist lá amháin tar éis cuntas mór a dhein an Bráthair Ó Maitiú ar Phádraig Mac Piarais agus Éirí Amach na Cásca agus d'iarras air nárbh fhearr an rud é maireachtáil ar son na tíre ná bás a fháil ar son na tíre. Cuireadh fios ar m'athair isteach. Ach scoil an-náisiúnach a bhí ann. An stair a múineadh dúinn, na seacht cúiseanna leis an Ghorta. Na Sasanaigh, na Sasanaigh, na Sasanaigh, na Sasanaigh, na Sasanaigh, na Sasanaigh agus na Sasanaigh. Agus sin nótaí, nótaí ar stair na hÉireann, sin a tugadh ar an leabhar ag an am. Sea, sea, sea. Agus tháinig deireadh, tháinig deireadh le stair na hÉireann ag Éirí Amach na Cásca. Ó do tháinig, ó do tháinig. Aon rud ina dhiaidh sin, níor múineadh faic, ní raibh trácht ar bith air, no, trácht ar bith air. Ócáid an-suntasach a bhí ann agus ócáid an-Ghaelach a bhí ann. Agus Gael Linn a bhí taobh thiar de freisin agus bhí baint ag Gael Linn leis an scoil agus le daoine in Gael Linn, le Ó Móráin agus daoine mar sin, like bhí caidreamh i gcónaí agus teagmháil idir. Ach ní raibh aon cheist go mbeadh an Bráthair Maitiú ag iarraidh cead ó na tuismitheoirí an rang a thionlacan síos. Dúirt sé leis na tuismitheoirí gurb é sin. Daoine ag dul ar scannán. Thugadar isteach na scoileanna i mBleá Cliath lán-Ghaelach. Ceann is mó, Coláiste Mhuire, agus b'fhéidir go raibh Scoil Chaitríona ann agus chuamar síos go dtí an Regal agus an oíche sin bhí an Premier ann leis na Dev agus na Great and the Good agus ach bhíomar ann 2 o'clock, 3 o'clock san tráthnóna roimh na daoine sin. Bhí sé go mór chun tosaigh ar aon rud eile, like, is cutting edge a bhí ann ó thaobh, ó thaobh cúrsaí scannánaíochta ar an gcéad dul síos, ó thaobh na, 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 an statachas a bhaint den, den, de na seana-scannáin go rabhadar in ann teacht orthu. Ó thaobh an cheoil, like, tá an ceol thar, thar cinn. Tá sé chomh úr agus chomh cumhachtach, is dóigh liom, agus a bhí nuair a tháinig sé amach. B'fhéidir go bhfuil sé ábhairín beag níos náisiúnaí, ar bhealach beag, ná mar a bheadh dá ndéanfaí inniu é. Fé dheireadh na seachtaine bhí lár na cathrach ina brúscar ag bombardáil na Sasanach. D'fhonn deireadh a chur le léirscrios agus doirteadh fola, chinn an Piarsach ar ghéilleadh. Tá na ceisteanna céanna anois le cur is a cuireadh i 1916 agus an Forógra agus comhionannas agus gach saghas rud mar sin. Tá like na buncheisteanna fealsúnachta, tá siad, tá siad, tá siad tagtha ar ais ar bhealach. Tá súil agam go mbeidh cruth níos fearr ar an dtír in 2016 seachas mar atá anois. Beidh an cheist chonspóideach chéanna ann, an bhfuil féinmhuinín againn, an bhfuil neamhspleáchas fírinneach againn agus beidh beidh an-chuid cur agus cúiteamh faoi sin. Cad tá déanta againn leis an neamhspleáchas? Ní dóigh liom go réiteoidh, ní réitíonn scannán den tsaghas sin na ceisteanna sin ach léiríonn siad cad iad na cúinsí inar tugadh faoi na ceisteanna sin ag am áirithe agus b'fhéidir don chéad uair gur éirigh leis.